fell-awen ay atmaten tiyessetmatin ɛzizen di Lmasiḥ Yasuɛ, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. I ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i yal yiwen akked yal yiwet. Ass-agi leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi ad yili si Matta 11, taṣeddart 28. Awal n Ṛebbi yeqqar-d: Aset-d ar ɣur-i a kenwi akk yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, nekk a wen-fkeɣ talwit akked westeɛfu. D asiwel ay atmaten tiyessetmatin ɛzizen n Lmasiḥ i yal amdan akken i yebɣu yella, akken i yebɣu tga ṣṣifa n dagla-s, neɣ tutlayt n dagla-s, neɣ tamurt n dagla-s. Yeɣra-yaɣ-d mačči ar walbeɛḍ imukan, mačči s abɛaḍ n tmezgidiwin, mačči ar walbeɛḍ n lecyux, lameɛna yeɣra-yaɣ-d, inek: Taset-d ar ɣur-i. Ar ɣur-i, lmeɛna-is ar Lmasiḥ, i wakken a ɣ-yefk talwit akked westeɛfu. Lameɛna, mi ara nmuqel taggara-agi ay atmaten tiyessetmatin, la plupart n imasiḥiyen neɣ n tmasiḥiyin ɛyant, feclent. Zemreɣ ad d-iniɣ kra n win mukud ara thedreḍ neɣ ara temmeslayeḍ, ad ak-yini: A gma, nekkini ɛyiɣ, nekkini fecleɣ. Lameɛna asteqsi ass-agi ay atmaten tiyessetmatin ɛzizen, acu n ssebba imasiḥiyen ur steɛfan ara? Acu n ssebba imasiḥiyen ur friḥen ara? Acu n ssebba imasiḥiyen ur ttɛicin ara di trennawt n Sidi Ṛebbi? D asteqsi i mkul yiwen, i mkul yiwet. Awal n Ṛebbi yeqqar-d: Acuɣer teɛyiḍ akka a mmi-s ugellid, si ṣṣbeḥ alammi d ṣṣbeḥ ur d iyi-d-tettxebbireḍ ara? Amnun yella d mmi-s n ugellid Dawed, Yunadab yella d mmi-s n ɛemmi-s. Iwala aɛeggu-is, iwala facal-is, si ṣṣbeḥ alammi d ṣṣbeḥ, mačči si ṣṣbeḥ alammi d tameddit, mačči si tmeddit alammi d ṣṣbeḥ, lameɛna si ṣṣbeḥ alammi d ṣṣbeḥ. Ur yi-d-tettxebbireḍ ara, i d as-yenna. Lmeɛna-is 24 ɣef 24, yeɛya, yefcel. Et pourtant, lemmer ad nmuqel Amnun d mmi-s ugellid, meqqaren s taɛrabt d lamir, d netta ara yuɣalen deg umkan n baba-s, d netta ara iwerrten baba-s. D mmi-s ugellid, lameɛna yettɛici taswiɛt n facal, taswiɛt n ɛeggu, taswiɛt n leḥzen. Atmaten tiyessetmatin ɛzizen, kečč, nekk, nekkni merra, d acu n ssebba i d aɣ-yesseɛyan? D acu i d ssebba i d aɣ-yesfeclen? D acu n ssebba ur nefriḥ ara di Lmasiḥ Yasuɛ? Akka i s-yenna Yunadab i Amnun: Ur d iyi-d-tettxebbireḍ ara? Sidi Ṛebbi k-yeqqar: Xebber-iyi-d d acu i k-yesseɛyan, d acu n lḥaǧa i k-yessawḍen i wakken ad teɛyuḍ, i wakken ad tfecleḍ, i wakken ad txaqeḍ, i wakken ad tḥezneḍ. Lmasiḥ yenna-yaɣ-d: Aset-d ar ɣur-i a kenwi yeɛyan. Ṣṣenf n yemdanen iwumi i d-yessawel Yasuɛ Lmasiḥ, akk d yeɛyan, d imednuben. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d d akken yettɣima akked iɛeccaren, yettɣima akked imednuben. Mačči kan d aya kan, almi yiwen n ubrid nnan-as lɛulama n ccariɛa: Lemmer d nnbi i yella, talli ur yettɣimi ara akked imednuben. Lameɛna Lmasiḥ yerra-yas-d, yenna-yasen: Mačči d wid iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna d imuḍan. A gma, a weltma, kečč akked nekk, nekkni merra d imuḍan, neḥwaǧ ar ṭṭbib-agi. Ma yella nusa-d ar Lmasiḥ, ma yella numen s Lmasiḥ, ma yella neqbel Lmasiḥ Yasuɛ d amsellek di tudert-nneɣ, d acu i d ssebba n ɛeggu-nneɣ? Awal n Sidi Ṛebbi yettkemmil, ay atmaten tiyessetmatin, yenna-k: Aset-d ar ɣur-i a kenwi yeɛyan, iɛebban taɛkumt ẓẓayen, nekk a wen-fkeɣ talwit akked westeɛfu. Yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, yeqqar-d: Lemdet sɣur-i, axaṭer ul-iw d aḥnin, ad tafem rraḥa i terwiḥt-nwen neɣ i tnefsit-nwen. Twalam ay atmaten sser anda i yella? Sser n westeɛfu d akken ad nelmed si Lmasiḥ. Lmasiḥ yebɣa ad nɛic akka am netta, Lmasiḥ yebɣa ad nidir akka am netta. Mačči kan ad nruḥ ad nesteɛfu, lameɛna d akken ad nɛic tameddurt am wakken i tt-iɛac Yasuɛ Lmasiḥ. Refdet azaglu-inu, ɣef tuyat-nwen, axaṭer azaglu-inu fessus, ad tafem rraḥa i terwiḥt-nwen, i tnefsit-nwen. Sakka aytmaten tisetmatin ɛzizen, yiwet n lḥaǧa i izemren ad k-tesseɛyu, ad k-tessefcel, ad k-tesseḥzen, d ddnub a gma, a weltma. Ddnub d lḥaǧa i izemren ad k-yessuffeɣ i rraḥa n Lmasiḥ, i izemren ad k-yessekcem zdaxel uxendaq n leḥzen, n layas. Ɣef wannect-agi aytmaten tisetmatin ɛzizen, qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ili-ken d imqeddsen akken lliɣ nekkini d imqeddes. Ad neɛreḍ i wakken ad nɛic tameddurt n dagla-nneɣ. Ad nelmed ad d-nini ala i tnefsit-nneɣ. Ad nelmed ad d-nini ala i ccahawat n wulawen-nneɣ. Ad nɛic i Sidi Ṛebbi, ad nidir i Sidi Ṛebbi. Am wakken yura di tektabt iqedsen, Ṛṛasul Bulus yeqqar-d, ma yella nɛac, ad nɛic i Lmasiḥ. Ma yella nemmut, ad nemmet i Lmasiḥ. Ma yella nɛac neɣ nemmut, nekkni d ayla n Yasuɛ Lmasiḥ. Yiwet n lḥaǧa i izemren ad k-tesseɛyu, ad k-tessefcel, ad k-tesseḥzen, d ddnub a gma, a weltma. Qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, aytmaten tisetmatin ɛzizen, aset-d ar ɣur-i a kenwi yeɛyan, yeɛni a kenwi yesseɛya ddnub, a kenwi yesseɛya ddunit, nekk a wen-fkeɣ talwit d westeɛfu. Lḥaǧa nniḍen ara nexdem, ad nelmed si Lmasiḥ. Awal n Ṛebbi ak-yeqqar am wakken i yedda netta, ad neddu ula d nekkni. Ɣef wayagi aytmaten tisetmatin ɛzizen, neḥwaǧ ad neqqim akked-s, neḥwaǧ ad nuɣal ar ɣur-s, neḥwaǧ ad s-nessiwel i wakken ad yemlek ɣef ixemmimen-nneɣ, ɣef tudert-nneɣ, ɣef tikli-nneɣ, ɣef ccahawat-nneɣ. Ɣef wayagi aytmaten tisetmatin ɛzizen, ulac lḥaǧa i izemren ad k-tesseknu, i izemren ad k-tesseɛyu, i izemren ad k-tesseḥzen, anagar lbuɛd n dagla-k ɣef Sidi Ṛebbi. Awufan ad s-nini akken i d-yura deg wawal n Sidi Ṛebbi di Luqa 15, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, dɣa yuɣal ɣer yiman-is. Yuɣal ɣer yiman-is weqcic-nni iḍellen, weqcic-nni yextaren i wakken ad iruḥ ar tmurt ibeɛden. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d d akken mi akken i t-id-iwala baba-s, iɛqel-it-id, yuzzel ar ɣur-s, yessuden-it, yezla-yas agenduz-nni yeṭṭuqten. Awal n Ṛebbi yeqqar-d yettili lferḥ d ameqqran s yiwen umednub ara d-yuɣalen ɣer Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi je t'encourage ass-agi i wakken ad tḍeqqreḍ ayen i k-yesseɛyan. Akken i s-yenna Yunadab, ḥemmleɣ weltma Tamar. Ɛni leḥmala diri-tt, meɛna leḥmala-nni ur telli ara d timqeddest. Ɣef wannect-agi ssebba n ɛeggu-ines d ddnub, ssebba n facal-ines d ddnub. T'encourage a gma, a weltma, di Lmasiḥ Yasuɛ, wakken ad tuɣaleḍ akka am uqcic-nni ɣer baba-s, axaṭer baba-s yeɛqel-it-id. Akken yebɣu ddnub icewweh tudert-is. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yewweḍ ɣer teswiɛt anida ur yufi ara ula d axerrub i tetten yilfan, t-yečč. Yenna deg uxxam n baba, yella weɣrum. Yella weɣrum a gma deg uxxam n baba-k. Tella tudert, tella tawant, yella lferḥ, tella lehna. A gma, a weltma, ǧǧiɣ-k di lehna d lxir ar tedwilt nniḍen.